Halo teman-teman, kita jumpa lagi nih dengan channel Bustayo Telolet. Hore! Nah, teman-teman, kita jumpa lagi nih dengan channel Bustayo Telolet. Nah, teman-teman, gimana kabarnya? Pasti baik-baik saja kan? Pasti selalu bahagia ya. Apalagi kita berjumpa lagi nih dengan channel Bustayo Telolet. Hore! Nah, teman-teman, tentunya teman-teman masih ingat kan di depan teman-teman ini sudah ada apa teman-teman? Nah, benar sekali. Di depan teman-teman ini sudah ada Bustayo Telolet nih. Wah, ada berapa ya teman-teman? Teman-teman masih ingat kan? Pastinya kalau mengikuti channel Bustayo Telolet, teman-teman masih ingat dengan Bustayo Telolet ini. Coba kita hitung lagi ya teman-teman. Dari mulai ini 1, 2, 3, 4. Nah, dari sini 1, 2, 3, 4. Nah, benar sekali. Bustayo Telolet ini jumlahnya ada 4 teman-teman. Wah, teman-teman pasti nanyain ya, kenapa Bustayo Telolet ini jumlahnya cuma 4 ya teman-teman? Nah, dari penciptanya itu, dari sang pembuatnya, Bustayo Telolet ini memang cuma ada 4 ini ya teman-teman. Ada warna-warni yang sangat indah sekali. Ada 4 ya teman-teman tadi. Coba kita lihat satu persatu. Dari mulai sini, ini ada Bustayo Telolet warna merah teman-teman. Wah, keren sekali ya ini ya. Ini Bustayonya warna merah. Wih, kita kasih nama siapa ya teman-teman? Tentunya teman-teman lebih tahu, coba namain sendiri. Ini mau teman-teman kasih nama apa? Terus yang kedua, ini ada Bustayo Telolet warna hijau. Wah, wadidaw, keren sekali teman-teman. Nah, menyala kan teman-teman. Ini warnanya hijau teman-teman. Wah, terus lanjut lagi ya teman-teman. Teman-teman, ini ada Bustayo Telolet warna biru. Wah, keren sekali ya teman-teman. Ternyata busnya itu ada yang warna biru loh teman-teman. Keren sekali ya. Kelihatan elegan. Wih, mantap. Nah, selanjutnya ini ada warna apa lagi ya teman-teman? Nah, ini ada Bustayo Teloletnya warna kuning teman-teman. Wah, keren sekali ya, kelihatan terang kalau yang warna kuning ini ya. Nah, mantap kan Bustayo Telolet ini. Ternyata ada banyak sekali macamnya ya teman-teman. Ada warna kuning, ada warna biru, ada warna hijau, ada warna merah. Hore. Nah, ternyata mirip kayak lampu ini ya. Kayak lampu traffic light atau lampu yang ada di perempatan jalan, ada di simpang jalan itu, kadang di jalan raya itu pasti ada warna lampu traffic light, ada merah, kuning, dan hijau. Nah, yang biru ini nggak ada ya teman-teman di lampu traffic light. Adanya cuma warna merah, kuning, hijau. Nah, ini kuningnya kita pindah sini ya teman-teman. Nah, di lampu hijau itu, di lampu traffic light itu ada merah, kuning dan merah, kuning dan hijau.
hijau. Hore, wadidaw. Di depan teman-teman ini sudah ada bus Tayo Terlet. Wah, keren sekali ya teman-teman. Coba lihat teman-teman. Bus Tayo Terlet ini ada berapa teman-teman? Kita hitung bareng-bareng ya teman-teman. 1, 2, 3, 4. Wah, teman-teman keren. Udah bisa berhitung ya teman-teman. Wah, ngomong-ngomong teman-teman. Teman-teman tahu nggak bus Tayo Terlet itu termasuk apa teman-teman? Ya, benar sekali teman-teman. Perlu teman-teman ketahui, bus Tayo Terlet itu merupakan alat transportasi umum teman-teman. Mungkin teman-teman sudah sering sekali ya lihat bus Tayo Terlet di jalan. Pas teman-teman jalan-jalan, pasti teman-teman udah sering sekali melihat bus Tayo ya. Teman-teman, tahu nggak bus Tayo Terlet ini ternyata merupakan transportasi umum yang sangat disarankan ya teman-teman. Buat apa teman-teman? Biar di jalan tidak macet, kemudian kualitas udaranya juga bagus. Makanya teman-teman semua kita sarankan buat naik transportasi umum ya teman-teman, buat mengurangi kemacetan dan juga menjaga kualitas udara teman-teman. Wah, teman-teman, keren sekali. Selain bus Tayo, apalagi yang teman-teman ketahui tentang transportasi umum teman-teman? Pasti banyak lagi ya teman-teman. Tapi di channel ini kita khusus bahas tentang bus Tayo Terlet ya teman-teman. Kita belajar bersama tentang bus Tayo Terlet. Kita akan belajar apa saja teman-teman. Pasti teman-teman udah gak sabar ya pengen lanjut ke konten berikutnya ya. Wah, pastinya ya teman-teman. Pasti teman-teman udah mengikuti. Ini bus Tayo Terlet keren sekali ya teman-teman. Wah, cantik sekali nih. Wah, ada matanya. Keren sekali. Wah, ini yang warna merah ini juga keren sekali. Ada warna merah juga ternyata ya busnya ya. Selain warna merah, ternyata ada warna hijau juga. Wah, keren sekali teman-teman. Kemudian ada warna biru juga teman-teman. Wah, seperti yang sudah teman-teman tonton di konten sebelumnya ya teman-teman. Kita udah belajar warna. Hore. Selamat menyaksikannya teman-teman. Terima kasih. Kita tunggu konten selanjutnya. Kita belajar bersama bus Tayo Terlet. Hore, terima kasih teman-teman. Tunggu video selanjutnya ya teman-teman. Sampai jumpa lagi. Dadah teman-teman.